Uno de los placeres más grandes de la vida es ir al cine. Comer palomitas, hot dog, nachos y a la par, disfrutar de una película en pantalla gigante es inimitable. Oye, papito. ¿Sí? Estás sentado en mi lugar, hermano. No sabes leer tu número, ¿qué, papi? Ah, perdón. El mío es G5, papi. Ah, sí. Dame chance, no vengo con mi damita. Perdón. ¿Va? Gracias, güey. Oh, mames, pinches tíos están por la verga. ¡Se nos va! Oye, ¿te puedes callar? Yo no he visto la película. Uy, perdón, carnal, ni te había visto, ¿eh? Oye, amor, escucha. Ahí, Iron Man va a decir su última frase, mamá. Posteriormente a eso, va a chingar a su madre, amor. ¡Se va a morir! ¡Se va a morir, gente! ¡Ese güey se va a morir! ¡Cállate! ¡Tú qué te me quedas viendo, güey! ¿Eh? Señor, ¿se puede calmar? ¿Qué te ríes, culero? Tú también, mamá. ¿Qué se ríe, jefa? No, me vale verga que me esté viendo su hijo. Sabe que yo soy ñero y me vale verga. Señor, tiene que salir de la sala. La señora está aquí abajo, se está pedorreando y no le dice nada, güey. Señor. ¡No mames! ¡El morro se está riendo desde hace rato, güey! No le dice nada, güey. Y a mí sí. ¿Por qué a mí sí, güey? ¡Eh! ¡No me voy a ir! Afuera están dando monas gratis. Ya van 3 veces que paso, no mames. Perdón, es que tomé mucho refresco. Güey, no mames. Neta, ya van 3, 4 putas veces, papi. Vejiga de cacahuate que tienes, papi. No mames, así no se puede, güey. Perdón, ya no mames. No, güey, mira, mejor vete a sentar a la esquina, güey. Ya me tienes hasta la verga, güey. ¿Eh? ¿Quieres que me pare y te dé tu puta madre o qué quieres, carnal? Mames, güey. Mi amor, no te emputes. Tampoco te emputes, tú no me hagas carotas. Ese güey está pasando. Ya, le vale verga. ¡Ya vete, güey! No mames, ya chingo a su puta madre esto, güey. ¡Ya me tienes hasta la verga! Ya. Cámara, señora, pues ya dele leche al bebé, ¿no? Porfa, no te paro. Es que quiero que deje el pecho. ¿Te vale el pechuga o no? Me está chingando la película. Yo no vine a que me chingara la película un puto chamaco. Va. Ay, cállate, naco. Recuerde que el respeto al derecho ajeno es la paz, señora. Benito Juárez. ¡No se lo esperaba, va, culera! También estoy educado, mamá. Buena frase. Trágate esta. Hombres necios que acusáis a la mujer sin razón, sin ver que sois la ocasión de lo mismo que culpáis. Sor Juana Inés de la Cruz. Ah, muy buena, jefa, muy buena. Ahora escúcheme esta. La guerra es el arte de destruir a los hombres y la política el arte de engañarlos. ¡Perménides! No nacimos mujer, nos convertimos en una. Simone de Beauvoir. Escucha esto. Si estás dispuesto a aprender, eres imparable. ¡Aristóteles, jefa! ¡Aristóteles! ¡Me peló la verga, va! Izquierda y derecha, mamá. Ese no es de Aristóteles. Es de Juan Pazurita. Pero me mama su filosofía y a usted le vale verga, va. ¡Qué naco! ¡Qué duro, bro! No me gustó Avengers, güey. O sea, está muy fantasiosa. O sea, como que te puedes ahorrar la mitad de la película sin tanta pelea, güey. Oye, carnal, ese güey, ¿te digo algo? Sí, ¿qué pasó? ¡Te vas a morir a chingar a tu madre! ¿Qué pasa? ¡Te vas a morir! ¿Me estabas amenazando? No, mi amor, nada más era para que se paniqueara y dejara de hablar. ¡Ay, mi amor! ¡Ah! Amor, relájate, tranquila. Güey, eso no se puede hacer aquí, brother, no mames. Vete a un puto hotel, güey. No hagas eso, güey. Ay. Güey, qué tipo. No mames, no, güey. No, pues todo vale. No. ¡Ah! ¡Ah!
Güey, qué puto inapropiado, güey. No mames, no te pases de verga, carnal. Si te la quieres coger y te la quieres dar, llévala a un motel, güey. Consejos, si no te quieres encontrar a los peores güeyes en el cine, no vayas al cine en el Estado de México. Mejor, ven a Iztapalapa, lugar de las lajas grandes o de las piedras grandes, la delegación de tu corazón. Oh, mamá, dele pecho, mamá, dele pechuga. ¿Ah? Chido, chido la banda, nos vemos, bye bye.